Ken ka Manong Roger. Manong Roger. Ken ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyon amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Leia ti Bangged Abra. Kastoy man ti linaon ti surat na. Ken ka Manong Roger. May saakmat karagiti naruway adumdumngeg iti dayta drama yo. Nagsuratak tadaanak iti parikot ang narigat ko amasulbar. Sapay ko ta maipaayandak iti balakad. Kastoy man tinangrogyan ti amin. Apay nga takala nga sumangpat. Anya ko mabibiyang mo. Ito lang ti sangpet ko, ha? Masak nanak ta asawa nak. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamak ken kay ti sadino man napapanam. Nang runakit nakainom ka man na si mangpet. Para kanyak, awan sarbim nga asawa. Anya? Tila babawi ka ng asawa kin ka. Awanan ka itibain? Tinumpanak. Aglablabos kan. Kanayon mo langan apaspasaktan tiriknak. Tunggal sumangpet ka dito balay. Salud-sudam di tabagim no apay. Gapo ka dito saan ka amay kan iti anak. Nasa umon. Awan serbi ti kinagagat kan kinabaknang. No awan matyag tawid. Isumot lagaya masaan ka manen ang nagparparang iti imat-matunan ta negosyo. Kastamot gayam ti panirigam iti biyag. Wan. Isa dinak mababalaw no apay akastoyak. Kaya't ko amadaan tayo ti anak. Gamdak sanggasat. Saan nakmat ang maipaayan. Lay, si kamat Leia iha. Sabra ka. Agyaman na, daddy. Agluluwa ka. Nagsinumbat kami manen ni Rex, daddy. Anya? Anya manan tinagapaan niyo? As usual, ti saan ko apan nakaipaaykan kwa na iti anak, daddy. Aging kakadita, di na pala maklon at di mo maipayan iti anak. Awan ka no ti serbit ti gagat kan kinabaknang. No awan ti agtawid. Ala, bayam ta kasaritak to ni Rex. Kan ising-asing ko man ang mangampon kayo langan. Marang no iso, ipagbaliwan na. Mama, bagbagaan niyo kumamot ni Rex nga anak yo. Kanayon nak apas pasakitan. Leia, saan ko mababalaw ti anak ko? No nalamisen, ti panakilangan na kan ka. Anya, Amom, tiga puna. basol ko kadino saan ko amay kan iti anak, mama. Nasa liwanwan ti biyagyo. Kan, adanto ba't may patawid ko kan kuan, ano pumusayak? Tamay may sakit nga rod nga anak ko. Nga manyat serbi na kita kinabaknang, nuawan mat anak iyo, apangi serbian na. Mama, Uray siyak. Napalalo ti pan nakadismayak iti kawan ti anak iyo. Isunga ulitag. Saan ko ang mababalaw ni Rex no nalami isen ti pan nakilangan na ken ka? Jaklaim pagarup asumbungera kamat gayam. apen ako nam ti kasta. Gaputa itay awan ka dito palay. Imay ni daddy kat sinalangad nak. Anya, Naibagam gayam ang nag-aapatamanan. Naibagam kanupay, na di na isawang kukin ka, nga awan serserbing asawa. wan, imbaga kini daddy. Tanasakit unay ti riknak iti dayjaan ay sawang mo kanyak. Inton maminsan, tsak kayat at tila may pulpulong mo. Anya pa'y nga rod ti daduma na ibagakan ka ni daddy. Insing-asing na, amang ampunta ka no iti ubing.
Mayat sangag paiso, Rex. Tsakayat, Apay di mo kayat. Kunam ama iliw ka, ama daan iti anak. Apay nga rod, adi mo kayat ang mga punta. ti kayat ko. Nagtaod amis mo kanyak ti padakkelin tang ubing. Saan ka nga rod amay paayan iti anak? Gapo iti day di sakit ko, idi nagdenata. Nga isot na kaikatan ti matres ko. Sa bagkit di ti kas ti abiyag. Awan pa'y pakay, aywan kan ka. Papanam, Awan bibiyang mo, oras sa dino ti papanak. aguray ka. Saanan anang italtalak? Nabati na pa yun ti cellphone na iti panagdardaras na apimanaw. Di pa'y gayam si mangput ni Rex. Ti amok, masangputak dito'y balay iti panaggapok iti matmatunan mi a negosyo. Ha? Ti cellphone na nabati na. Agri-ring. Asino nga taday tang umawawag? Sungbatang mankit di. Hello? Ha? Asino ka? Anya ti masapul mo iti asawa? Taapay nga awagam? Anya tinagan mo? Nasaya at tasimangput kan Rex. Tapay, Kaya't ka makasarita iti nalapat. anya kung ba't ipagsaritaan ta? Agpudno ka. Adda ka di babaim? Anya klase ti saludsod day ta? Sungbatam ti saludsod ko. Adda ka di babaim? Asino di babae nga mawawag kan ka iti cellphone mo? Anya? Arda babaeng mawag iti cellphone ko? Wan, asino da di a babae? Taapay adinak sungbatan itay sinublat ko atawagan. Diya ka mo. Di na magmo kumaano asino? Di nangarod kaya't nga ibagati ka na siya sino na. Iso asikat ti pagdamdamagak. Daytoy, kitaan ti number da diyang mawag. Diyak kamisado na ita cellphone number. Imposible. Amum lakit di da dya a babae nga mawag. Taitay inopen ko ti cellphone mo. Dagos at tinagan mo tinaysawang na. Anya? Mapalabas ko amin apanang paspasakit nga aramidong kanyak. Ngam no babaeng tiga po na apasaktam tiriknak ken pusok. Jakla amon na niya ti aramida ken ka. Mabalinta ka di tagsarita, Leia? Of course, mama. Anya ti kaya tiyo pagsaritaan ta? Panggap iti naibagam iti asawam. Anya timbaga na kada kayo, mama? Agat atap ka kano nga dababay tanak ko. Katidakas, nagpangtaka kanupay. Mama, nakunakken kwa na ang mapalabas ko amin apanang paspasakit na kanyak. Gapotadyak may paayan iti anak. Ngam sabalin asaritaan no liputan nak. Simbergwensa! Iti na ita pa nagsasaom, agpangpangtaka talaga. Nga damadi nga ramidom iti anak ko, no adda babay na. Ta sino kumamot nga asawa ti saan nagsakit tinakem na? No liputan ti asawa na, mama. Diyak kayat, apangpangtam ti anak ko. Laglagi pem, may salaang ni Rex. Ket diyak kayat, nga damang ipangta, wan no mangisikat iti biyag na. Rumbang nga rod abagbagaan nyo ni Rex, mama. Balakadan nyo asaan nga agar-aramid ta nyaman amay kaniwas, itilintag. Kastamot iti sinapataan na kanya kas asawa na. Amo ti anak ko ti dakas ken nasayaat. Iso asa na rumbang nga bagbagaak. Mama, nakadkadlaw ngan anak nyo ni Rex. Ay ayunan nyo, nga oray makita yo asaksak tanak. Adda rason no apay adi na magawidan timang pasakit iti rignam. Gapo ka di, tasan ko amay paayan iti anak. Nasa umon, Basol ko ka di, no saan ko amay paayan iti anak. amumat ama iliw unay amadaan iti anak. Uray siyak, mama. Mailiwak mo't amadan iti anak. Ngam anya ti mabalin ko, no di kay may paayan iti apo. Leia? Apay may kulkuling ka diti opisina yung agasawa. Ayan ti asawam. Imun o naarimor itay bigat iti balay, daddy. Kat kuna na asapaan na ti umay diti opisina.
Ngam itay dimtengak awan mat. Kung ti gwardya adi pa'y simrek ti asawak dito eh. Aniya, Isot pa kaburiburak dadi. Tajak amo ti pang biro ka kitaken ko ana. Jak mo't matawagan iti cellphone na ta out of coverage man. masansang ka di, adi na ibagbaga, ipapapanan na. Wan dadi. Kana dapay dagiti gundaway aparbangon na sumangpet. No daduma. Tenga tarabiin a sumangpet. Nabarbartek pa'y. Ala, barang lumapan lang agpalabas iti oras kadag iti barkada na. Ta, kung naman, apasaray mabartek na sumangpet. Wan dadi. Ngam no kas diya mabarteken. Isumuton ti puon ti pagsubangan mi nga gasawa. Tagbalinon akas laar sagid. Awan lat di nakagurguran kan ibagbaga kanyak. Imbagman, tanapanunot mo pa iti simangpat. Anyat orasan. Alas 3 ti parbangon. Amumut gayam. Apay nga rod, ngay talaang ti sangput mo. Ha? May masan mi nga men, ti nag-iinistorya kadag iti barkada. Ngata, no barkada ti inatupag mo. Apay nga rod, asaan kamot anabarte ka simangput. Imposible, adi kay nagiinom no naggapu ka kadag iti barkadam. Awan ag gusto, nga uminom kami. Sungawan na bartak. Saan na ka mamati? Anya kaya? Apa ka di ti sapsapulam, gaputa parbangon ti sangput ko? Naggapu ka kadi talaga kadag iti barkadam. Wenno adda sa bali apag mamauyungam a babae. Agim imon kay ti awan gapgapu na. Tay ko na akon, Rex. Managpasensya ak atao. Ngam no siyak ti malukloko. Nang runa no kainagaw ko ken ka asabali a babae. Amangan no makapatayak. Agpaiso ka di dyan ay bagamit ti anak ko di rabi. Naibagak nga niya, mama. Anak kasagana ka pumatay. Numaduktalam nga da babae ti asawam. Pambutbuteng ko lang kan ko na dayjay, mama. Tapno mabuteng amang lipot kanyak. Adalada ka sa mapasama kiti anak ko. Sikat ti pabasulek, Leia. Anya. Jak magustuhan ti panangipang pangtamken ko na. Mama, tapno maliklikan ti pagbutbut kanyo. Masapul abagbagaan nyo ana imbag tanak yo. Awan rason na bagbaga ak ti asawam. Tamok ti kinasayaat na. Nasayaat no nasayaat. Ngem saan nga amin at tao amang ipakpakita iti kinasayaat. Kat nadalos. Iti tono ti panagsarsarita, madamadi nga atap mo iti asawam. Mama, uray no liklikak kumaapanunutan nga awan madingar aramidon ti asawak. Sumiplot latay ti panunot ko, akas ladda madingar aramidon na. Agdigdigos manon ni Rex. Adda nga tapapanan na. Ha? Ti cellphone na naka-charge. Adda nag-text. Kita. Ha? Pudno ti atap ko. Adda babae ti asawa ka. Oy, apa pakibiyangam ta cellphone ko? Awanan kay tibain. Kung nagtupay kat nga agpaiso ti atap ko adda babae. Kinong patong panak mo tan? Diyan ka mo ti bagbagam. Saan kan nga gulbod? Bistado kan gapo iti text kan kaday ta babae. Anya? Kayat mo amangeg ta ibasak ti text na kan ka. Anya tinapasam? Kunana, darasam to may dito'y department store ang nagtulagan ta pagkitaan. Duata ngagpili ti arwatan ti ipas ngay kong anak ta. Ha? Agulbod ka pa'y laang awanan bain. Di nakaramutan. Martin ka. Pues, Indurun na. tangin amamon nga da babaik. Isunti din na. Pano ti atap ko kin ni Rex, Daddy. Anda babae na. Kat masikugan. Tiyawanan bain. Amo ka din ni mamang na. Silinuloko nga aramid na. Wan, Papa. Amunan. Kat, anya ti kunana. Ayunan na ni Rex nga anak na, Daddy. May samot akong sintidora. Ngay paypayso ni Rex adin na anje babae na.
Idarong ko da. Anya? Nasaysaya at langan ang mabalod dadwa. Ngam ti agden na da ang manguray iti panakaypas ngay ti bunga ti kinaman ang lilipot da. Apay ng mabog ka pa lang, Leia. Di ka kadipay sumangpat. Ipaypay sum kadi. Ti makiden na iti babain. Di nak mababalaw nung nagbiro kat iti sa bali. Sa anak ang maipaayan iti anak. Kat amom ang mailiwak ang madaan iti anak. Umanay ka di day ta arason tapno liputan nak. Di ka matanagan at nagtulagan mi ka ni Maribet. Anya tinagtulagan nyo? No maipas ngay na ti anak mi. Ala to, kat duwata amang parakkel. Isuntong tagbalin nga anak ta. Anya? Kayat mo nga alaan to dito'y balay, ti bunga ti kinaman ang lilipot mo? Diyak kayat, diyak ipalubos. No di mo kayat, dakaminton kan ni Maribet tagden na. No di mo kayat, diyak mo't kayat nga agbati ti ubing kan ni Maribet. Diyak kayat nga awan mariingan na nga ama. Manong Roger, dayto ita ti dakkel aparikot ko. Kaya't ti asawa nga apaman nga agpasngay ni Maribeth, alaan to kano ti asawa ti ipasngay na. Kat da kami ti mangparakkel ken kuana. Banag adyak maawat, takaslakit din ad-adda amay parupa ti kinainutil ko a babae. Anya ti aramidag, pangaasim tabalakadan. To'y nagsurat, Leia, ti Bangked Abra. Pagayam Leia, agpayso, ang narigat ti sasaadam itagdama. Ngam rumbeng lang agbalin ka anatibker, iti pandubok adimteng ken ka. Nupay ibagbagan ni Rex, nga darason na anang lipot ken ka, saan lata amay kanatadday ta rason pagayam. Ngem nasaumat ni Rex, akayat na adwa kayo amang padakkel iti anak da ni Maribeth. Kayat na asawan, adda pa'y matla kaimudingam kenkwana. Maawatak tirik na ang pagayam. Rik na amasaksaktan, kabayatan amakitkitam to tigapwanan ti pan nakalipot mo. Ngam awan mo't basol ti ubing iti nagbasuran dakin ka. Ken kayat nakapay mo't akaden na ti asawam. Adda ka iti kangitingitan ti parikot mo. Iso kasapulan ti panangiwanwan ti Diyos ken ka. Babaan tinasneban akararag mo. Nga agpaiwanwan no anya ti kasayaatan na pangiting mo. No choice ako nada pagayam. Ket no adda pala panagayat mo iti asawam, pagsaritaan nyo dahi ta abanag iti sangot ti otoridad. Kan pagpinirmaan nyo dahi ta adinan pulos kasinarak wano kasarita ti ina ti ubing. Kastamot ti ina ti ubing, saan na pulos agparang kada kayo? Wano saan mo't nga agparang pulos iti ubing nga anak na? Kastyalag, kat sapela kuma, ta agsubli ti sigod a panagayat ni Rex kan ka, kan ipakita na kuma, nga uray addan dayjay amaladaga agapwanan ti pananglipot na ken ka, kat ipakita na latta ti kinapateg mo ken kuana. Kasapulan ti panagkinari iti sango ti abogado, wenno otorisadong opisyal wenno masaknan. Dayta, no, interesado kapay amabukel ti pamilyam. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ni Leia ti Bangked Abra nga inyornos para iti script ni Nestor Marcos. Dito'y drama tayo, ken ka, Manong Roger. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.